actualizarla porque me dicen que enciende, comienza a cascabelear, pero no arranca el motor ni está enfriando el equipo. Vamos a conectarlo a ver qué es lo que está sucediendo con el compresor. No enciende. Trata de encender. Arranca, se apaga. Ella entra, o sea, arranca el compresor y comienza a cascabelear. Cuando sea así, entonces debemos hacer lo siguiente. Cuando sea así, muchas veces se llena de tierra, de arena. Entonces, ¿qué hacemos? Esto se llama relé conjunto PTC, se llama todo este sistema de arranque. De forma independiente vamos a medir este capacitor de marcha. Me dice que es de 12 microfaradios. Entonces, si no tenemos para medirlo, simplemente lo cambiamos. Se compra nuevo todo este sistema. Esto es porque muchas veces se llena de tierra y se soluciona así de esta manera. Si es de forma urgente, puede solucionarlo. Lo golpeamos. Entonces, si no tenemos los medios para medir este señor, entonces, ¿qué hacemos? Compramos todo este relé conjunto completo. Hacemos el cambio. Aquí tenemos esta pieza, no es nueva, pero nos sirve para mirar si ese es el daño. Entonces ubicamos a este señor que está aquí en el común, este acá, y de la misma manera entonces lo ubicamos teniendo en cuenta que tiene el común, marcha y arranque. Estoy explicando es para que usted mismo lo pueda reparar. Esto es cuando es el relé. Ya cuando es el compresor, ya habría que medirle lo que es la bobina y medirle el sistema tierra. Ya cuando es que tenemos problemas de que nos está pateando aquí o la parrilla aquí, esta parrilla condensadora, toda la parte metálica, simplemente debemos cambiar automáticamente la resistencia. Vamos a darle encendido. Voy a conectarlo. De esa manera descartamos que el daño no es del compresor, sino de que es de relé conjunto PTC. De esta manera es como funciona internamente un relé o relevador. Entonces creo mostrar y mirar el contenido. Una forma muy fácil. Entonces, si ustedes ven que el daño persiste o que le cambiaron el sistema de arranque y no les está funcionando, entonces pueden escribirlo en la caja de los comentarios y yo ahí les estaré ayudando y orientando. Una nota muy importante es: si usted tiene conocimientos básicos de la electricidad, debemos tener en cuenta
que con la pinza voltimperimétrica la llevamos a la escala de amperaje y no me debe pasar de 3 o 4 amperios, mínimo 1.5. Aquí estamos en 2.3. Está bien. Otra cosa es, si vemos que el compresor está caliente, está trabajando bien. Si la parrilla está caliente, de igual manera. Si vemos que no está caliente, porque le falta refrigerante. Si el video fue adecuado para ayudarte a solucionar tu inconveniente, o tienes algo relacionado y no pudiste, coméntame que yo te ayudo a solucionarlo. Espero que con este pequeño video te haya sido útil. Espero que me regales un like y te invito a que te suscribas a mi canal para ver los próximos tutoriales.